Buongiorno! Buongiorno. Uè, ragazzi, un buongiorno! Buongiorno ragazzi, ho deciso! Oggi me ne faccio 10! Ah, di cosa? Ma lo apri tu, io già ce ne siamo fatti 20. Ti fatti vincere il pavatelle però! Ma come il pavatelli, c'è! Non perdiamo tempo, forza ad allenarci. Sì, Su, sì, su, uè, su, andiamo a allenare forza. uno, due, ma facciamoci un Ce la fatto un certo, ce la facciamo, ce la facciamo, va, va, mettiamoci in tu. Abbiamo tempo? No, no. Forza, ad allenarci. Allena come no? Uno, due, Ad allenarci. due, cammini, Ad scendi. allenarci. Uno, due, guardate un po' a chi, ma uomini, ma come faccio? E la palestra tu, senza i pesi. Tanto ferma, poi ti faccio aprire come si fa, ma che ieri, sai capito no? A così già pesante con me! Guarda qua, guarda, come si fa così, uno, due, tre, uno, oh. Mamma mia, che schifo. Uno schifo. No, no, ce l'ho con quelli lì. Che elementi. Bah. Fai bene i pesi, guarda i pesi si fanno così. Ah. E tu mangi tutte cose! Ma che è l'impressione? Ti vedi a quei due? Fai i pesi, no? Fai i pesi, guarda. Ti spiezzo in due. Allora! A me non può scherzare! Però io mi ha solo bucato! Ma come ti scemo? Stai sentendo che si fa? Oh sì, che si chiede fa spezzatina. Ci pare? Sì, dai, sì. Dai, sì. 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 Dai. Sì. Dai. Sì. Ah! Ma sì! Ma dopo pensate che la muscolo e pazzo su questa cosa, pure con l'osso, sono un po' buono.